Geraint Jones fi, swyddog technegol goedwigaeth. Fi sôn am y brojectau o'r elfen goedwigaeth. Y cyntaf, prosiect fferm arddangos lawr yn Llaneffryn yn y Fenni, yn Trefhew. Lluniau yma di tynnu ar ddwrnod agored yn dod yn mis Rhagfyr, lle fi niwlog tu hwnt, ond gathon ni ddwrnod difyr iawn yna. Ardal y goed 0.65 hectar yno, ac coed Conwydd wedi cael ei plannu ar ardal oedd yn goedlan hynafol, cael ei gwympan yn dega, ac ddim wedi cael ei reoli, so yn goedlan gyffredin iawn ar ffermydd o gwmpas Cymru, cael ei phlannu fatha Alain Cysgod, ond rwan ddim yn effeithiol fatha hynny. Y coed yn dechrau dod drosodd, pla wedi dod i mewn i'r coed hefyd. Felly, y gwaith oedd i gwympo a tynnu'r coed allan, ond edrych ar y costa, be oedd yn olygu y cynllunio i brosiect o'r fath, be oedd yn olygu'r ffarmwr ac yn y blaen. Ac pwyslais oedd bod y cynllunio'n bwysig. Ydych chi'n cymryd i ystyried iechyd diogelwch ac yn y blaen. Ac y costa hefyd, so yn fama wedi cael peiriant i mewn, peiriant gynaeafu yn erbyn a mesur yn erbyn dyn efo llun gadwyn. Oedd y gwaith wedi i wneud dros gyfnod o 30 yn erbyn pythefnos fysa fo dyn o llun gadwyn, neu griwodd yn iawn o llun gadwyn. Tynnu'r coed allan. A hefyd edrych ar y farchnad lle oedd y coed yn mynd. Felly oedd yna ni wahanol safon o goed yna, o goed i gael ei lifio yn y felin, lawr i danwydd. Ac pris o gwympo tynnu allan yn 25 pint y dinell, oedd y coed gorau yn mynd i felin i Bontrelas yn 28 pint y dinell, a lawr i goed tanwydd ar ochr lôn yn mynd am 4 pint 50 y dinell. So yna dipyn o wahaniaeth. A pryd ydych chi, oedd o'n goedlan, oedd ddim wedi cael ei reoli, ond wahaniaeth yn safon hefyd. Ond cadw rei o'r coed yn ôl, fel ydych chi'n gweld yr llun isa yna, o'n i wedi arddangos enghraifft o ychydig gwerth. Felly, ydych chi'n gadw goed yn prosesu polion, fydd yn dod i ffensio'r ardal allan pan fydd yr ardal yn cael ei ailflannu gyda goed brodorol, a hefyd mynd â coed drwy'r llif, so edrych ar gynnyrch fel defnyddio adnoddau yn ôl i'r fferm, lloriau ac yn y blaen. Nesaf, safle arloesol Henfys. Gweithiodd yma fo Dr Prysa Williams ar safle amaeth goedwigaeth, ac yn edrych ar dyddu cropiau o fewn llinellau coed. Mae y cropiau o reg, tra ceil a stwbwtynus wedi cael ei tyddu. I ddedrwydd ac wedi cael ei, wrthi'n cael ei pori rwan, gan wyn sydd wedi dod lawr o'r mynydd yn yr Hydref ar system ffens drydan lle. Fydd y data'n cael ei gasglu o hyn o ran gweld meitholion y cropiau ac yn y blaen, sut effaith mae'r goed wedi cael ar y crop, os wedi cael gwahaniaeth o dan coryn y coed i gymharu at tu allan y coed, ond hefyd edrych ar bwyso rhywun yn wythnosol ac adnabod y gwahaniaeth rhwng berthynas yn wneud iawn rhwng metabolaidd yr anifeiliaid y coed a'r cropiau sy'n cael ei tyfu. Ond hefyd cynnig edrych ar y canlyniadau a cynnig cyfleon falle i ffermwyr ac opsiynau iddyn nhw feddwl am cyfleon yn y dyfodol efo lleihau carbon, lleihau newid hinsawdd ac gwella lles y stoc yr anifeiliaid. Hyn i gyd yn cyfrannu at wella perfformiad economaidd y fferm hefyd trwy gwella perfformiad amgylcheddol y fferm. Dyna ni yn ras iawn.